Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablâkimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Bücetten 30 million ruble Aqmescitteki Gagarina adlı raatlıq bağçası rekonstruktsiyasınıñ leyhası işlep çıqarıluvına masraf etilecek. Bu aqta cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov yarımadanıñ baş mimarınen körüşüv keçirgen vaqıt haber etti. Yaqın vaqıtta leyha tizüv işler becerilüvini boyunca añlaşma tizilecek. Parknıñ rekonstruktsiyası tış hızmetçi 2021 seneniñ birinci kvartalında başlaycaq. Do konca nedeli mı dogovarimся o tom, çto vsâ kontseptsiya budet razmeşçena v otkrıtom dostupe. Aftanıñ soñunace biz añlaşamız ki, bütün kontseptsiya akimiyet portalında yerleştirecek, istegen onı oquycaq. Bu sene leyha tizilecek, 2021 seneniñ soñunda müsbet ekspertiza, 22 sene episi qurucılıq-montaj işler yekünlenecek. Suv yolunıñ qurucılığını yekünlene, o, Qırım paytahtınıñ şimaliy tarafınıñ ve Mamut Sultan vadiysiniñ köylerinde yerastı menbalardan yetip kelgen suvnen temin etilecek. Bu aqta suvnen teminlev vaziyeti boyunca cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov ile keçirilgen muşaverede Voda Krıma idaresiniñ müdiri Vladimir Bajenov haber etti. Bugün soñki suv qısmı yekünlenecek, o üylegece aqacaq. Bundan soñ biz Aqmescitte ilk sefer şeerniñ suvnen teminlenüvni alqağa alamız. Qısqa müddette diametri 500 olğan eki boru quruldı. Bugün üyleden soñ Burlük suv çeküv stantsiyasından tap Aqmescit rayonına, Mamut Sultan vadiysiniñ Şumhay köyünece yetkizmek mümkün olur. Qırım akimiyeti yanvarnıñ birinden Kezlevge kene de sıcaq suv bermege planlaştıralar. Kezlevde onı noyabrniñ 26 künü toqtatqan ediler. Burlük suv stantsiyası qullanılıp başlanğan soñ sıcaq suv berilüvini ğayrıdan başlamağa niyet ile. Kezlevde biz añlaştıq ki, dekabrniñ soñunda adamlarğa sıcaq suv qaytarılmaq kerek. Biz tek bir ayğa onı toqtattıq, deñiştirmek içün. Kezlevde yanvarnıñ birinden başlap sıcaq suv tolu şekilde berilecek. Er şeyni evelki kibi qaytaramız, yahşı olsun dep. 2021 senege Qırım bücetini dekabrniñ 21 künü eki oquvda qabul etmege planlaştıralar. Bu aqta ögdeki üç yılğa seçilgen bücet leyhası aqqındaki qanun boyunca alıp barılğan diñlevliler vaqıtında belli oldı. Qırım büceti kene de içtimaiy yönelişi saqlap qalacaq, maliye medeniyet, içtimaiy siyaset, tasil, sağlıq saqlav ve başqa saalarnıñ inkişafına ayırılacaq. Mı detalno razobrali etot. Biz bu maliye vesiqasını pek yahşı ögrendik. O, kerçekten de pek qıyın, maliye tarafından pek salmaqlı. Mebuslar korpusınıñ ögünde büyük iş tura edi. Alınğan qararlar cumhuriyetimiz ve saylavcılarımıznıñ tarafından qoyulğan meselelerge uyğun kelmeli edi. Evelleri bücet leyhasını Devlet şurasınıñ komitetlerinde muzakerege çıqarılğan ediler, bir qaç teklifler işlep çıqarıldı. Cumhuriy bücetni tizilgenini Qırım parlamentiniñ reisi yaradamıznıñ şeer ve rayonlarında keçirilgen iş ziyaretlerinde toplanğan malümat köz ögüne alındı. O ayttı ki, Qırım kene de ögge emin adım bassa, yañı yollar, tibbiy noqtalar, mektepler ve bala bağçalar tek merkeziy rayonlarğa degil de, cumhuriyetimizniñ küçük köylerinde bile etip keldi. Tavbadraq köyünde faşist terrorınıñ qurbanlarına bağışlanğan abideni qanunlaştırılmaq böyle rica ile yerli sakinler akimiyet vekillerine muracaat ettiler. Bu sual nasıl çezilgenini Sultane Bakkal sorap bildi. Ulu Vatan cenki devirinde bu yerde nemseler partizanlarğa yardım etilgeni içün episi er kişilerni atıp öldürgen ediler. Cenk bitti ve qırımtatarlar vatanğa avdet etilip başladılar. Bundan soñ yerli sakinler ve elâk olğanlarnıñ tuvğanları mında abide qurdılar. On yavlâyetsa, nu, Bu milliy ğururımızdır, köyümizniñ milliy variyetidir. Em de tek köyniñ degil, şahsen menim de, çünki bu yerde menim qartbabam kömülgen. Tav Badraq köyünde faşist terrorınıñ qurbanlarına bağışlanğan abide 1992 sene qurulğan edi. 1995te ise territoriya damartalarğa bölüngen vaqıt abideni nazarğa almadılar ve o şahsiy topraqta qaldı. Abidenen bağlı meselelerni özleri çeze ediler, amma yaqında mesele kene de köterildi, abideni nasıl olsa da qanunlaştırmaq kerek. Razrabotana уже предварительно дорожная карта. Evelki işler planı endi tizildi. Topraq damartanıñ saibinen laf etildi. Biz abide olğan yerni yañıdan kadastrdan keçirecemiz. Bundan soñ bu topraq damartası köy şurasına keçecek. Biz mülkiyet aqqını resmiyleştirecemiz ve topraqnı qanunlaştıracamız. Umumen Qırımda qırımtatar halqınıñ sürgünligine ve Ulu Vatan cenkinde elâk olğanlarına bağışlanğan 126 ğa yaqın abide bar. Olar alâ da uquqiy meydandan tış qala. Şimdi olarnı resmiyleştirmek üzerinde çalışalar. Вот эту работу необходимо провести. Böyle iş bütün Qırımda keçirilmek kerek. Qırım mirasına, qırımtatar mirasına ait er şey qanun ceetten qorçalanmaq kerek, Rusiye Federatsiyasınıñ uquqiy meydanına kirsetilmek kerek. Ruslan Balbekniñ sözlerine köre, bu iş Rusiye Federatsiyasınıñ Medeniyet vezirliginen beraberlikte alıp barıla. Sabina Deniyeva, Sultaniye Bakal, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Qırımnıñ Massandra adlı eñ büyük şarap zavodı aukционda 5 milliard 300 rublege satıldı. Onıñ episi aktsiyalarını Sankt-Peterburg şirketi keçti. El aynıñ şu şirket Qırımnıñ şampan şarapları zavodını satın alğan edi. Devlet Dumanıñ mebusı Konstantin Baharev aytqanına köre, yañı investor em Rusiyeniñ içki bazarında, em de ondan tış müessiseniñ yerli qaviyleştirilecek. Как раз именно приход инвестора Tamam böyle investor kelüvi müessisege ekinci ömür bere bile ve miqyaslı programma istisalnı modernizatsiya etmege, mahsulat çeşitlerini arttırmağa, yañı bazarlarğa em memleketimizde, em de ondan tış çıqmağa imkân berecek. Şarap zavodına büyük investitsiyalar kerek, olar müessiseni temelden modernizatsiyası etmege imkân berecek. Будет инвестор вкладывать средства. Investor öz paralarını qoşacaq, müessiseni yüksek seviyede tutacaq. Bugün bu bazarlarda raqiplik pek büyük. Böyle iş pek büyük investitsiyalar qoşuluvını talap ete. Tehnologiyalar daima yañartılmaq kerek. Bergi nizamı YNVD, yani mecbur etilgen yekâne bergi keliri 2021 senesi yanvarniñ birinden lâğu etilecek. Bu nizamnı qullanılğan çoqusı iş adamları endi bugünden başlap tüşünmek kerek. Bergiler esaplanuvınıñ nasıl bir variantları olğanı ve deñişecegi devirde ne yapmalı kerek olğanını Sultaniye Bakal sorap bildi. Ella Vapova endi 20 yıldan berli iş adamı. O ayrı ticaretnen oğraşa, aşayt ve birinci nevbette kerek olğan mallarnı sata. Ayta ki, YNVD bergisi lâğu etilgen aqqında eşitkeninen onı umumiy nizamğa keçirilüvini beklemeyip, özü areket etmege qarar aldı. Şahsiy iş adamı patent sistemasını seçti. Men elbette internetke kirdim, er şeyni baqtım, Nalogi.ru bölüginde olğan malümatnı oqudım, anda hızmet servisleri bar, er kesnen aqıl tanıştım. YNVD er üç ayda esabat berile, patent sistemasında ise yılda bir kere. Mecbur etilgen yekâne bergi rejiminiñ oñaytlığı şunda ki, bergi miqdarı belli, o kelirge bağlı degil. İş adamı fizik köstergiçlerge esaslanıp YNVD töley. Meselâ, ticaretnen oğraşmaq içün bu tükânnıñ meydanlığı, turmuş hızmetleri içün ise hadimlerniñ sayısı. 2014 seneden berli YNVD boyunca çalışam. O vaqıt bu maña pek qolaylı edi. Bergi şartları da kelişe edi. Meydanlıq boyunca, çalışqan hadimler boyunca ve bundan da ziyade imkânlar bar edi. YNVD bergisini qullanğanlar episini yanvarniñ birinden avtomat şekilinde umumiy bergi sistemasına keçirecekler. Amma iş adamlarınıñ ekseriyetine bu nizam elverişli degil. Onıñ içün evelden oñaytlı bergi sistemasına keçmek kerek. Bir qaç alternativa bar ve şimdi bergi töleyicileri bu seçimni yapmaq kerekler. Tamam şimdi dekabr ayında başqa bir mahsus bergi nizamnı seçmeli. Yaqın künlerde bergi töleyicileri bergi idarelerine kelip öz seçimlerini yaparlar dep ümüt etem. Hatırlatamız, YNVD bergisi 2020 senesi qısmen lâğu etilgen edi. Bu nizamnı endi markaları olğan kimer mallar içün qullanmaq mümkün degil. Bu ayaqqap, urba, ilâclar. Lenuza Burseitova, Sultaniye Bakal, Ramazan Alivapov, Millet içün Aqmescit rayonı. Koktebel qasabasındaki mikrorayonlarından birinde endi 3 yıldan berli suv qıymetli suv boşuna qala. Yerli sakinler Kefe akimiyetine defalarca muracaat etti, bu meselege diqqat ayırılmağa rica ettiler. Amma şimdigece netice körünmey. Sebep nede olğanını mühbirlerimiz soraştırdılar. Где-то порвало. Mına bu yerde suv aqa. Kimerlerde qapatalar. Endi adamlarda suv yoq. Teşik incergen yerde peyda ola. Yerli sakin Sergey Moiseyenko mesele aqta böyle dey. O, Koktebel qasabasınıñ Dolina adlı mikrorayonında yaşay. Tarif etkenine köre, bu ay devamında eski suv yolunıñ kene teşilgen borularını öz paralarına tamirlemege mecbur oldı. Biz vodokanalğa teklif etemiz. Keliñiz bu meseleni al eteyik. Ağır olğanını añlaymız. Bu işte iştirak etermiz deymiz. İndemeyler. Bir söz bile aytmaylar. Suv borularında teşik üstünde teşik yarağan yeri qalmağan. Esas mesele şunda ki, şahsiy evniñ tireme divarı tamam şu suv borusı üstünde tura. Şu sebepten yerli akimiyet iç bir tamir işlerini keçirip olamay. Yerli sakin Nadejda Fedulova aytqanı kibi, evniñ saibi endi bir qaç yıldan berli Almaniyada yaşay. Yerli sakinlerniñ epsi şikâyetlerine o böyle cevap bere, Ne yapsañız, yapıñız, tek er şeyni evelki alğa qaytarıñız. Delo v tom, çto vot etot Sebep şunda ki, bu damartağa öz vaqtında saip özü bir pay qoştı. Tamam mına bu burulışta. Tamir etkenlerini de añlamağa mümkün, adamlar anda kirmege qorqalar. Yerli sakinler aytqanlarına köre, Voda Krıma idaresiniñ hadimleri qasabağa kelgen ediler, amma saipniñ ruhseti olmağanı sebebinden bir şey yapıp olmaymız, dediler. O vaqıt yerli sakinler doğru Kefe akimiyetine muracaat ettiler, amma cevap alâ daa berilmedi. Mı neodnokratno FFGUB. Biz Voda Krıma filialına, Kefe şeeriniñ memuriyetine defalarca yazdıq. Bu evniñ sakinine tesir etip, bu suv yolunıñ sıñırlarına kelgen qoranı alıp taşlamağa rica ettik. Soñra belli olğanına köre, yañı suv yolu ne ise olacaq, borunı 30 köyü tarafından çekip başladılar. Faal yerli sakin Galina Savinanıñ sözlerine köre, yañı borularnı kene de mesken azbarlardan çekecekler. Horoşo, çto vot. Eski suv yolunı bozacaqları yahşı, amma biz kene şu tırnavuçlarğa basamız. Yañı suv yolunı azbarlardan çekemiz, onı bu yerde qapatıp, aylanıp çekmek mümkün. Kefe kanalınıñ müdiri onı böyle aylanma yolnen çekeceklerini vade etken edi. Ne içün Kefe memuriyeti böyle qarar alğanı bizge belli olmadı. Yerli qısımnıñ müdiri Ruslan Lanovoy tarif etkenine köre, suv yolunıñ qurucılığı federal maqsadlı programma çerçivesinde becerile, Voda Krıma idaresiniñ buna iç bir alâqası yoq. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Vitaliy Golubev, Millet içün Koktebel. Keriçte Deykala soqağında yañırtılğan azbarnı açmağa azırlaylar, Zareçnaya soqağında ise şimdilik tek asfalt töşele. Şeerniñ abadanlaştıruvı 800 yerlik mektepniñ qurucılığı kibi devam etmekte. Çoq tonnalıq press tübünde çaqıl, Keriçniñ Zareçnaya soqağında asfalt töşemekten evel çuqurlarnı böyle tolduralar. Qamlama qatınıñ yüksekligi altı santimetr. Bunen bir vaqıtta qurucılar plitka töşeyler ve bordürlarnı yerleştireler. Soñra bu qatlar qurutıla ve ekinci azbar da aynı böyle qurutıla. Umumen on dört adam çalışa, Deykala soqağındaki yañartılğan azbarnı ise endi açmağa azırlaylar. Aylarca devam etken iş, fenerler deñiştirilüvi, raatlıq zonalar abadanlaştırıluvı, er şey keçmişte. Avtomobilistam udobnее ездить, машины. Araba aydavcılarına qolaylı, maşna qoymağa yer bar. Радует то, что Tek merkezni degil de, ekinci dereceli soqaqlarnı da tamir etkenleri quvandıra. Umumen Keriçte 17 azbar abadanlaştırıla. Bundan ğayrı Marata soqağı rayonında 800 yerlik mektep qurula, 4 gektar yerde esas bina ve sportzal yerleşecek. 50 işçi çalışa, olarnıñ raatlıq künleri bile olmay. Мы завершаем Birinci qatnı qapatmaq boyunca işlerni başlaymız. Birinci sanlı bloknıñ taban işleri becerile. Yaqın vaqıtta binanıñ demir beton karkasını tiklemege planlaştıralar. Bundan soñ divarlar toldurılacaq, pencereler ve bölmeler yerleştirilecek. Sultaniye Seytakayeva, Elmaz Ablâkimova, Millet içün, Keriç. Kezlevniñ Mirnıy qasabasında medeniyet evi tamir etile, kapital tamiratnıñ birinci basamağı tezden yekünlenecek, oyun ve seyirciler zallarınıñ odalarında em de sanada qurucılıq işler becerildi. Aileviy oquv kitaphanesinde ise tamiratnıñ eñ qızğın deviri. Binanıñ ög körünişi de azır. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Kezlevde Mirnaya medeniyet evinde tamirat tap sovet devirinden berli olmadı. Svetlana Akulova mında klub bölüginiñ reberi olaraq çalışa. Böyle şaraitte çalışmaq qıyın dep paylaşa. Bina qızdırılmay, mebel ise çoqtan eskirdi. Tamirat yekünlenmesini klub hadimleri sabırsızlıqnen bekleyler. У нас занятия продолжаются, репетиции продолжаются. Bizim derslerimiz, repetitsiyalarımız devam ete. Atta medeniyet evi tamir etilgen vaqıt. Tamirat tezden yekünlenir, dep ümüt etemiz. Balalarımız da soñ yahşı şaraitte olurlar. İşçiler medeniyet evi tamiratınıñ birinci qısmını yekünlediler. Binanıñ ög tarafı yañartıldı. Odalarnıñ içinde bezetüv işler becerildi. Qurucılıq işler yekünlenmesini mart ayına planlaştıralar. Şimdilik ise tamirat devam ete. İşçiler binanı yañı şeylernen tolduralar, divarlarda zemaneviy sılav peyda olacaq. Binanıñ damı da yañı olacaq. Kapital tamirat keçirilgen daa bir medeniyet obyekti qasabada aileviy oquv kitaphanesiniñ binasıdır. Tamir işleri keçirilgen vaqıt kitaphane punktını rayonnıñ sanat mektebine köçürdiler. Очень долго, и не только мы. Biz tamiratnı çoqtan berli bekledik, 35 yıldan ziyade. Niayet, yaqın vaqıtta işler yekünlenir ve biz dülber, zemaneviy binağa köçermiz. Obyektte on beş işçi çalışa. Qurucılar damnı, ısınüv sistemasını ve elektrik ağlarını tolusınen tamir ettiler. Linoleum töşecemiz, adamlar yürgen ayatlarda keramikogranit taban plitkaları tizilecek. Kapital tamiratnı kelecek yılnıñ soñunace yekünlemege niyetleneler. Tamirat yekünlengen soñ kitaphanege yañı mebel, bilgisayarlar ve zemaneviy donatma ketirilecek. Tüpten töpegece er şey yañı olacaq, tek kitaplar qalacaq. Binalarnıñ kapital tamiratı 2022 senegece Qırım Cumhuriyetiniñ ve Aqyar şeeriniñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafı adlı federal maqsatlı programma çerçivesinde keçirile. Obyektler ekspluatatsiyağa tapşırılğan soñ qasabanıñ sakinleri oñaytlı şekilde eglene bilecekler. Lenuza Börseitova, Güzel Mambetova, Maksim Golubev, Millet içün, Kezlev. Aqmescit sakini Emin Seferşayev yunan-roma küreşi boyunca Dünya kubogında ğalebe qazandı. Belgrad şeerinde elliden ziyade memleketinden toplanğan sportçularnıñ sayısı beş yüzden arttı. Qırımlı yigit 55 kiloğace çeki kategoriyasında çıqışta bulundı. Finalda Seferşayev türkiyeli Serif Kiliç ile yarılaştı ve raqipni ses 8-0 esapnen yeñdi. Bundan evel vatandaşlarımız Ermenistan, Azerbaycan ve Qırğızstan sportçularınen küreşip, er birini yıqtı. Soñki tutuşuv edi, memleketimizge mına böyle altın medal qazanmaq içün men soñki altı daqqa çalışmaq kerek edim. Endi Emin Seferşayevni Rusiye çempionatı bekley, memleketimizni Avropa çempionatında kim taqdim etecegi tamam bu yarışlardan soñ belli olacaq. Qırım etnografiya müzeysinde öz doğğan künü qayd etile. Bugün o, 28 yaşı toldura. Müzeyde kim ve nasıl çalışqanı aqqında bizim nevbetteki levhamız. Bugünki künde Qırım etnografiya müzeyi cumhuriyetimizniñ yetekçi medeniy-maarif ve ilmiy müessiselerinden biridir. Hadimler Qırım tarihı ve qavmiyatı boyunca faal iş alıp baralar, milliy-medeniy birleşmelernen çıqı bağ tutalar. Lüdmila Naumenko içün müzey öyle bir yer ki, mında o özüni tarihçı, medeniy mirasnı qoruğan insan olaraq ifade ete bile. O tarih fakultetini bitirdi, müzey saasında 1996 seneden berli çalışa. Qırım etnografiya müzeyinde endi 21 yıldan berli. Medeniy mirasnıñ saqlanıluvı kerçekten de adiy adamlar içün meraqlı edi. Bundan ğayrı, men tarih fakultetini bitirdim. Tabiiy ki, özümni tarihnen bağlı saada sınap baqmaq meraqlı edi. Müzey, müim informatsion ve terbiyeviy merkezdir, Qırım yarımadasını, onıñ milletlerini ve medeniyetlerini köstergen unikal yoldaştır. Er ay müzeyde çeşit mevzuiy sergiler keçe. Marina Bariyeva mında bir yıldan az çalışa ve özüni kerçekten de bahtlı saya, o, sevimli işinen oğraşa. V danном случае мы вам показываем сегодня экспонаты, попавшие в музей в результате закупки. Bu yerde biz satın alınğan eksponatlarnı kösteremiz, olar Qırımnıñ eñ çeşit köşelerinde işletile edi. Bu turmuş eşyaları, dinen bağlı şeyler, urbalar ve çoqusı digerleri. Müzeyniñ kollektsiyasında on üç biñden ziyade eksponat bar. Bu merkez Qırım yarımadasında yaşağan 25 millet ve etnik gruppanıñ medeniyeti aqqında malümat bere. Mütehassıslarnıñ zengin tecribesi Qırım etnografiya müzeyini qavmiyat saasında ilmiy tahqiqat işi boyunca merkezlerden biri saymağa imkân bere. Lenuza Borseitova, Daud Çahalov, Alim Seydaliyev, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.